Hoş geldiniz. Ben Nihal. Ben Öykü. Toprak. Ben de Toprak. Bugün sizlerle yaptığımız slime'ları göstereceğiz ve ardından katı sabunları göstereceğiz. Şöyle göstereyim ben. Ben bunu yaptım. Ben de şunu. Ben de böyle ele yapışıyor. Şöyle Şöyle akışkan şimdi. ben göstereyim şöyle bir şey. Evet. Ama ele yapışmıyor gördüğünüz gibi. Şöyle dokununca bakın. Evet, Yapışmıyor. güzel Bir kıvamı da var. Şöyle bir de onun biraz daha katı hali var. Göstereyim. Katı hali. Bu gittikçe eriyecek. Gördüğünüz gibi buradan çıkarken de böyle yapışkan bir şeyler var. O da slime. Aynen şöyle Slime'ın yapışıyor. Şöyle göstereyim. Ben hemen katı sabunları getirdim. Aynen. Evet biz... Senin yok. Arkadaşlar ben şöyle başlayayım. Soldan sağa doğru gideyim. Evet. Şöyle benim çok güzel oldu. Benimki biraz kırık Benimki oldu ama. dolapta. Şöyle benimki sabun, tam sabun oldu. Böyle katı Evet, sabun. benimki de şöyle biraz kırık oldu ama olsun. Benimki de katı sabun ama kenarlarına biraz peçete Evet. yapıştığı için kötü duruyor biraz daha. Biraz kötü Normalde daha duruyor. güzeldi. Önce bekletiyorsun sıvı sabunu. Biraz da bekletiyorsun böyle bir kabın içerisine. İlk biz sim döktük. Hayır. Kabın içerisine herhangi bir madde koydum. Madde dediğim İlk sabun. Sabun döktük. Sonra karıştırdık aldık. Döktük. Sim. Sonra sim döktük. Buzlukta beklettik. Bir 15 dakika bile. İşte sonra nasıl hale geliyor. İsterseniz sim yapın, isterseniz sim yapın. Başka bir şey. Benimki orta. En küçüğü benim. Şöyle slime'ımız var. Hepsini arkadaşlar biz şimdi kamerayı durduralım. Hepsini birlikte bir gösterelim. Böylelikle de bitirelim. Arkadaşlar biz toparlandık gördüğünüz üzere. Öbür kuzenlerim adı aklıma geliyor. Aynen, benim de öbür kuzenlerim kuzenlerim şeyi geldi. Toprağın sunum birazcık yayılma olsun. Şöyle toprağın slime'ı, Öykü'nün slime'ı, benim slime'ım. Ben direkt böyle dışarısına şey yaptım. Arkadaşlar benim slime'ım şöyle oldu. Aslında bu sadece benim sunumum değil. Hepimiz çok uğraştık bunun için. Aynen. Defne yani kameramanımız. Defne, Öykü yani ben. Pardon Nihal, Öykü, Toprak. 4 kişi olarak bir ekibiz biz artık. Yeni bir kanal açtık. Zaten adı da yani normalde ikimizin bir kanalıydı. Kameraman Defne'ydi. Onu bir anda unuttuk. Kanalın adını Öykü Nihal ile Eğlence. Öykü Öyle ve yaptık. Nihal ile olacaktı ama Ama şimdi olsun. Öykü, Nihal Toprak olacak. Ve Yani Defne. değiştirdik Aynen. Adını değiştirmeye çalışacağız. Değiştirebilirsek artık ne güzel. Bize. Evet arkadaşlar, şu gördüğümüz her şeyi hepimiz Birlikte yaptık. yaptık. Bunu birlikte çok çalışarak becerdik. Nehir'le Nihal. yani ben Nihal. Nihal'le ikimiz yaptık bunu. Gösterelim. Kalkmamıza Şöyle. gerek yok. Kameraman gelir. Boş ver. Şöyle. Eriyor zaten. İkimiz yaptık. benimki de birazcık eridi ama Ben bunu şöyle kapatayım. şöyle size. göstereyim. Birazcık erimiş olabilir. Çünkü buzdolabında birazcık durmalı. Yani bizim fazla durmamıştı. O yüzden biz azıcık aceleci olduk. Aceleci davrandık. Aceleci Çünkü, davrandık. Şu anda Aç daha saat bekletmemiz lazımdı zaten bizi. Şöyle arkadaşlar slime'ın kıvamını da şöyle görüyoruz. En az gördüğümüz sabunları bir saat falan bekletmesi lazım. Evet. Islatırsak olur yani. Buzdolabı Arkadaşlar, saat gördüğünüz biraz üzere geç bu olduğu slime. için
aceleci davrandık. O yüzden birazcık aynı şeyi konuşmasak. Slime birazcık elimize yapışıyor. Aceleci davrandığımız için. Evet. Çok aceleciyiz genelde. Öyle video çekileceğiz diye çok heyecanlandık. Evet, bu bizim ilk ikinci videomuz. Tabii ben birincisinde yoktum. Keşke kuzenlerimiz de burada olsaydı değil mi? Evet, belirle baktım. Aynen. Kuzenlerimiz. İsmi Adı? belirli var. Kuzenlerimiz adı yani. Evet. Ay, ne kadar üzgün. Biz de işte onlar da olsaydı daha çok eğlenirdik. Aynen. Şimdi olmadığı için sunumumuz birazcık 3 kişilik oldu. Yani kameramızla beraber 4 kişi. Evet. Tamam, şimdi arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Evet. Like'lamayı unutmayınız. Evet. Like'layın. Like'layın mutlaka. Yoruma istek videolarınızı lütfen Arkadaşlar bu Evet. çektiğimiz videoyu izlemeyi unutmayın. Ve istediğiniz zaman izlediyseniz zaten artık lütfen beğeniyorsunuzdur. Beğenirseniz çok mutlu oluruz. Evet. Biz birazcık aceleci davrandığımız için olmadı. Yeniden. Hep aynı şeyi konuşuyoruz. Tamam. Biz artık şey yapalım değil mi? Pastamızın üstüne krem şanti sürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere slime hiç dağılmıyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bir dahaki videolarımızda karşınızda olacağız. Karşınızda olacağız.